Cześć, ja Ci powiem, w jaki sposób możesz usunąć strefę bez mapowania lub strefy zakazu wjazdu w robocie Roomba 405. Na samym starcie musisz sobie uruchomić aplikację, otworzyć mapę, którą chcesz edytować. Zjedź w dół i naciśnij Edytuj mapę. Jak widzisz, mamy tutaj parę stref. Jeżeli chcesz jakąkolwiek usunąć, po prostu na nią naciśnij i wybierz Usuń. To była akurat strefa bez mapowania. Zaraz sobie usuniemy również strefę No-Go, czyli bez sprzątania. Tak samo kliknij, naciśnij Usuń. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.